raja ni amangborunami. Dison ro do hami tulangmuna. Na boan i ma di partua ni amangborunami dison. Tung songon i pe nangkaning angka amangboru. Eme na marlundu manang na boras pir na boan nami. Mandangala ni holit nami manang na tois nami maradophon hamu pargellengkon nami. Asa dohonon ma tong songon situatua, asa pir ma pongki bahulbahul ma tong pansalongan. Pir ma tondi mulu saluhut uju ma pangomoan. Ima tutu. Ulahanku do mandok, ia hami hulahulamuna na adong di Tanjung Ledong on, ala sada do hami sian pomparan ni ompunami si Raja Hasibuan dohot si Guru Mangaloksa. Molo tung pe sada hatanami amangboru. Gabe tulang, gabe. Las ma rohamuna manjangkon. On ma hata ni hulahula, on ma hata ni tulang, on ma hata ni bona ni tulang dohot bona ni ari dohot hulahula naposo. Gabe raja nami, gabe. Nang pe sada hatanami raja ni amangboru, anggo adat i hot do padalanonnami sesuai dohot tohonan parhulahulaon na pinasahatmuna tu hami. Gabe raja nami, gabe. Amangboru. Gabe amang. Di ari na uli, di ari na denggan on, i ma di parsarimatuaon ni amangborunami on, marumur ma amangboru on 82 taon. Di pardalanan ni amangboru on di Tanjung Ledong on, tontu pasahatonnami do saotik riwayat manang sejarah ni amangboru on di pardalanan ni punguan ni si Raja Hasibuan dohot Siopat Pusoran na adong di Ledong on. Marsitanda ma hami dohot amangboru on sekitar taon 90. Jala amangboru on ma na gabe pelopor, na pahembangkon, na pajongjongkon, jala na manggogoi punguan ni si Raja Hasibuan dohot Siopat Pusoran na adong di Tanjung Ledong. Dung pe hira-hira 7 taon belakangan on, lam sundut ma gogo ni amangboru on, olo ma sipata ndang ro be tu punguan. Manang aha ulaon na masa di Siopat Pusoran di Tanjung Ledong on, aktif do torus amangboru on mangikuti angka ulaon ni hulahulana. Jala i do las i do sipadahononnami tu hamu angka pinomparna. Songon hatangku nangkiningan na di tingki mompo amangboru on, tontu na hormat do hamu angka berenami, angka pamoruonnami marhulahula, iba na marulak loni borunami dilehon hami alaponmu. Di siala ni pos rohanami di hamu ianakhon ni amangboru, tongtong ma sai somba hamu marhulahula, manang na di huta dia pe hamu maringanan. Jala dipangihutihut hami do nangkin jujur ngolu ni amangboru on. I ma ualu ma tubuna, lima ma naung marhasohotan, tolu na so marhasohotan dope. Jala adong do tubu ni amangboru on, i ma si nomor 2 do tahe na so marianakhon dope. Di tangiangnami di ulaon sadari on, di partua ni amangboru on ulaon saur matua, sarimatua di bagasan sadari on. Pangidoannami tu Amanta Debata, sai asi ma roha ni Debata, bege jo bere, tu ho do hata on. Sai diungkap Debata ma bortian ni borunami, asa anggiat tumubuhon anak, tumubuhon boru tu joloan ni ari on di pudian ni amangboru on. Suang songon i angka berenami naung maranak marboru, sai ditambai Debata ma pasupasuna tu hamuna, jala sai tongtong ma sai lam tio mual tahuonmuna, lomak nang angka pansalongan sisalonganmuna. Asa dohononnami ma tu hamuna, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma tongtong silehon Tuhan tu hamu, jala tongtong ma hamu diparorot. Suang songon i tu angka berenami na so marhasohotan dope. Molo binereng nian tu ganjang ni umur, nga tingkina hamu marhasohotan. Alai i ma jo haroa tingkina. Ba sai asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma tu hamu sirongkap ni tondi. Jala dipargogoi jala diparbisuhi Debata ma tu hamu, asa margogo jala marbisuk hamu mangalului dalan ngolu-ngolu, las mangalului sirongkap ni tondi. Ima tutu. Jala di umur ni amangborunami on, naung marumur 82 taon. Asa timbo inna tiang ni sopo, timboan ma tiang ni ruma. Nga timbo umur ni amangborunami on, umtimboan ma umurmuna angka na umposo. Ima tutu. Jala hami sebagai hulahula, pasahatonnami ma silas ni rohanami tu hamu, mangulushon angka na uli, angka na denggan. Pasahatonnami ma tu hamu ulos, las ma rohamuna, hugoari ma sada-sada, huhut ma bilangi hamu ate. Santabi tulang, targoar hami sian tulang parjolo, molo hulahula annon. Tulang, tulang parjolo. Tulang parjolo. Jala lima ma ianakhonna naung marhasohotan. Gabe tulang. Tolu na so marhasohotan ulosonnami do i, bere sada be. Ualu. Pahompu panggoaran. Sia. Baru pahompu sian anak. 10. Pahompu sian boru. 11, satu-satu. Baru amangboru on na marhahamaranggi. 12. Namboruna. 13. I ma na boi hupasahat hami sian tulang. Jo. Na malo nami. Gabe amang. Ala naeng ro ma hami pasahathon ulos sitorop rambu tu bere nami, asa baen damang ma, asa huulosi hami bere nami dagingna, alai anggo tondina Debata do na mangulosi. Baen damang ma musik na hombar tusi. marhula-hula. Sian hami tulang. Batu songon i pe nuaeng ulos na hupasahat hami tu hamu pomparan ni amangboru nami, las ma rohamuna. Gabe tulang, gabe. Jadi lanjut ma muse sian hula-hula. Sian hula-hula. Antar sarupa do nian hasahatan ni on, alai adong perbedaan na otik. Songon panggoaran nami nangkiningan, lima ianakhonna naung marrumah tangga, tolu na so marhasohotan, ualu. Pahompu panggoaran, sia. Pahompu sian anak, pahompu sian boru, 11. Baru tu na marhahamaranggi amangboru nami on, 12. Baru ma tu paidua ni suhut manang na parsinabul. Alana nangkin tu namboruna nangkin songon na maol do bereng hami, jadi. Oh, baik. Ala pasahat boru las hula-hula. Baen damang ma musik na hombar tusi. Tulang do sian hula-hula. Marsantabi hami tu tulang nami Sitompul ate. Ulos ma jolo sae sian hami, coba kusoran ate. Sebenarnya. Jadi, masuk ma tu bona tulang. Amangboru, ala hamu do na membatasi sian bona tulang, dihatahon hamu lima, ba rade do hami disi, ba hamu ma na mangaturhon. Gabe tulang. Olo, atur ma isi na laho manjalo 4.500. Ala masuk ma hami horong ni bona tulang, baen damang ma musik na bersaudara. Gabe yang bersaudara. Tong ma songon sinangkingan. Olo, dang, adong ala. Amangboru nami, pasahaton nami ma ulos sian bona ni ari Lumban Tobing. Baen damang ma musik na hinsai-hinsai. Gabe. Hulahula naposo. Lima ma tong sian hulahula naposo. Ala. Alai amangboru, ala adong do punguan nami dison, manggokhon do hami tu punguan nami, pasahaton nami ma tanda ni holong nami, ulos holong tu hamu, molo boi pangidoan nami, sada ma anak, sada boru, dia adong na so boi mangulosi. Jadi sali mangalusi ma baen hami annon, pasahat on ma jo tu tulangta, asa sahat jo tu nasida, tu tulang na robot Sitompul dohot. Dison ro do hami tulang mangihut dohot tulang na robot Sitompul. Jadi ma tulang. Sesuai didaftari di pangarapotan, di ulos sitorop rambu sipasahaton nami. Gabe ma tulang. Boha songon on ni hamu bona suhut. Gabe. Sai pasahathon ma hami di ulos na sampulu. Sampulu. Boha. Oh. Hami na mardongan tubu, mamboan ulos holong, ima ulos holong na sian Debata. Tu angka gelleng nami ma. Oh. Tarsongon ulos holong nangkin na pasahat hami tu angka pomparanna. Mauliate. Mauliate ompung nami, tulang na robot Sitompul dohot tulang mangihut Sitompul. Angka raja nami, angka tulang, angka hulahula nami. Nunga hujalo hami be angka pasupasu na sian hamu marhite ulos tong pinasahat na sitorop rambu. Dohot dope muse sian angka sude angka pomparan na niudamu sian si Opat Pusoran nang songon i sian Sitompul. Dohonon nami ma, sai anggiat ma i dalanmuna tu hami, jaloon nami ma i, asa tarida sude panggabean nami. Amang, angka raja, inang soripada, pasahaton nami tu hamu hata mauliate, jala ampunon nami ma i, asa songon dok ni situatua ma dohonon nami. Bagot na martoa ma niagatan di robean. Horas ma hami pargalaonmuna na manjalo, di hamu saluhutna angka hulahula nami. Sai marlipat ganda ma, i ma di ulos na pinasahatmuna na mangalehon. Huhut taparrohahon. Ala laho ro nama hami manomba hamu. Raja nami, disomba nami annon di angka hahotanna i. Dohot aek sitiotio annon pasahaton nami ma. Dohot jadi ndang na mangatur hami, denggan ma hamu di angka parjongjongmuna angka tulang, angka nantulang dohot di ompung nami. Nang so dok na iboto hamu, ala laho marsomba ma hami. Gabe, gabe. Tu angka hulahula i, baen hamu ma na hombar tu i. asa husomba hami angka hulahula. Gabe, Amang. Hulahula nami naposo. Angka raja nami, sude ma hamu angka hulahula nami, angka ompung nami na hupardohot hami. Tung songon i pe somba nami tu hamuna dohot juhut na marsaudara on hupasahat hami tu hamuna, pasangaphon hamu dohot aek na tio laho inumonmu. Ndang na tois nami manang holit nami. Amang raja, inang soripada, di tulang nami, hulahula nami, tulang na ro, nami tulang mangihut bona tulang bona nari, dohot hulahula naposo. Tung i dope na tolap gogo nami. Asi ma roha ni Tuhanta, Tuhanta ma na paojakhon i asa dohonon ma hatana, asa sisip ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Na pinasahat nami tu hamu angka somba nami, dohot somba di angka juhut na marsaudari dohot dek na tu i. Sai Tuhanta ma na paojakhon pasupasuna. Di sombamuna i, tanda ma tutu sangap do hamu marhulahula. Nunga dipasahat hamu di hami angka juhut na marsaudara dohot simual sitiotio. Ihutut dangkadangka, inna dengdeng ebeng-ebeng. Nunga disombasomba hamu hami huhut mardongan hepeng. I ma tutu. Alani tongtong do pasupasuon nami hamuna parngoluon nami. Asa pinantikhon hujur ma inna di jolo ni tapian. Ia tu dia hamu mangalangka saluhutna pamoruon nami, bere nami, tusi ma dapotan parsaulian. Pul sian horong ni hami, sahata ma inna ate. Horong ni hami hulahula. Di Balige inna mual tio, Danau Toba do ianggo panatapan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma. Ala ro ma hulahula nami Purba Manalu dohot Siagian. Asa hutomutomu hami angka raja i, baen damang ma panamunamuonna. Mundur ma hita, mundur ma hita. Mundur Raja nami, nunga las roha nami di partua ni natuatua nami di haroromuna. Hupasahat hami ma tu hamu partingkian on, marsoara ma raja i, rade do hami laho manjalo di angka saluhutna pasupasu. Di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. I ma tutu raja nami. Tarlumobi di hamu bona hasuhuton, di raja ni amangboru nami. Di naung ditomutomu hami raja ni hulahulamu. Hami boa nunga rade saluhutna di hulahulamu. Tarlumobi ma parjolo di hami hulahulamuna, hulahula na marhahamaranggi, Raja Purba. Jadi di haroro nami, di parsarimaton ni amangboru on, parjolo ma hupasahat hami na huboan hami boras pir. Asa rade ma hamu manjalosa. Gabe, raja nami, di hamu angka namboru nami, iboto nami, rade hamu laho manjalo. Parmusik nami, naeng pasahathon boras pir ma tu raja ni amangboru nami. Baen hamu ma jo musik na parmusik. Tung songon i pe na binoan ni angka inanta nangkin boras pir. Otik so pola hataon, godang so pola pujion. Asa dapot songon nidok ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, jomukjomuk ma nang angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Gabe jala horas raja nami, dison ro do hami songon hulahula naposo Siagian. Olo raja nami. Siangkup ni raja nami. Hami do ma raja nami, amang, daftar tahu hami, amangboru inna hamu. Dangka gelleng nami na hamu, amang. Amangboru nami, marang amangboru nami. Olo, gabe amang raja nami. Nangkin songon boras pir na binoan ni angka dongan i na nangkiningan, laos tamba songon nangkin na hudokkon i, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna sude, jungjungjung ma angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Toho ma i pandokmuna i, nga dipasahat hamu boras, dipasahat hamu do muse, dipangido hamu tu Tuhanta angka pasupasu. Hujalo hami, pir ma tutu tondi nami. Asa dohonon nami hatana, asa aring do na marharto na nigatan di robean. Horas ma hami angka gellengmuna na manjalo, di hamu angka hulahula nami saluhutna. Sai marlipat ganda ma na mangalean boras sipir ni tondi. Ima tutu. Hulahulamuna Purba. Gabe. Di naung pangarapotan nantoari, lima ma ulos sian hami. Gabe tulang. Hulahulamuna Purba. Alai hamu ma mameakkon i. Ia, hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng pasahathon ulos sitorop rambu ma hami tu pamoruon nami dison. Gabe ma, gabe. Ba ma musik na parmusik. Sian hulahula naposo Manalu. Gabe. Tong do songon na bodari pangarapotan i. Gabe, tulang. Lima sipasahaton nami. Cuman pangidoan nami, boru nami ma nian di jolo. Nga rade be. Nga rade be, tulang, olo, borumuna nga dison be. Na mangihuthon hamu ma mangaturhon. Olo, tasambung muse laho manjalo na lima i. Ulos dohonon nami tu pamoruon nami di bagasan tingki on, baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Masuk kedua. Masuk ketiga. Masuk keempat. Masuk kelima. Dison hami hulahulamuna sian Siagian, ro hami naeng pasahathon ulos tu hamuna, i ma di siala partuat ni amangboru nami on. Ito, dohot hamu saluhutna na hasuhuton, unang ma bereng hamu nilai ni ulos nami, alai bereng hamu ma ias dohot siala nami na mangoshon ulos nami on tu hamu. Parhitean do on ulos on, anggo na pasahathon pasupasu nai tu hamu, Tuhanta martua Debata. I ma tutu. Jadi, ito dohot hamu saluhutna, anggiat ma tu ginjang ni ari tutu. Di mandaringi amangboru na taholongi on, na Tuhanta di on. Ginjang ni ari lam marangbanan tu pasupasu i di hamuna. Suhutna, pinomparna. Liat di hita tiur ni pikiran, ganjang ni umur. Dohot angka pansamotan, ginjang ni ari on. Sahat ma pasupasuna tu hamu marhitehite ulos na sipasahaton nami. Jadi nuaeng dison, buat hami lima ulos. Ba hamu ma mangaturhon. Gabe tulang, gabe tulang. Asik kok. Gabe, gabe, raja nami. Anggiat di pudian ni ulaon on, sinungdaon on. Pamasumasu Tuhanta Debata manudopi nang amanta raja. Asa dijangkon tondi di angka badanna saluhutna i sogot, ginjang ni ari on. Songon i ma hata nami. Gabe raja nami. Hami pe naeng songon nangkin ulos. Sonari pe parmusik nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi, ala uloson nami nama nuaeng. Gabe. Dison ro do pala hulahula naposomuna, hula partogi sian Toba, na laho pasahathon ulos mangiring tu hamu na dua. Asa mangiring di anak ma hamu, mangiring di boru, sahat songon i sahat tu sarimatua, mangiring ma hamu. Jadi hupasahat ma partingkian on jo tu amparangku asa tong lobus angka ni mana mangkatahon saotik. Ate. Jadi ito lae, buat hami ulos mangiring on. Tu hamu ito, laengku. Di siala sior ni rohanami tutu. Nunga tung ledeng na hupaborhat hami hamu tu hutamuna. Alai sahat sadari on tutu, pandungon jala mauas do rohanami, ndang na so martangiang hami tu Amanta Debata asa anggiat dipatupahon di hamu nian, di hita saluhutna, urat na tobu, anggiat na tu ginjang ni ari, mardangka hamu tu ginjang, marbulung tu toru, marbulung tu sambing, marurat tu toru. On ito, holan ulos do on. Dalanta do mangido pasupasu tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata sian tingki on sahat tu ginjang ni ari. Di sian naung songon i parrumatanggaonmu ito, ndang na halomohon i. Alai sudena i, pos ma roham, margogo do Tuhan i, ndang adong na so tarpatupa Debata. Jadi, sian nami, Amanta Debata, anggiat ma tutu tu hamu ginjang ni ari on. Asa adong sahat songon on. Asa Ima tutu. Santabi ma angka raja nami. Tung khusus dohonon hami parjolo, so tung jadi rohamuna. Naung pinasahat ni raja Siagian, ima laho maminta mangido sian Amanta Debata asa tubu anak tu singkoru, anak dohot parumaen. Amang Siagian, jadi lapo pusu do hamu. Sai sahat ma na pinintamuna i, sahat ma pangidoan di partuaon ni natuatua nami on. Tung pataridahon hamu do holongmuna tu gellengmuna, husangkot hami ma i. Asa anggiat ma mangkirap sian na dao, manjou sian na sumorop ma i tutu. Na pinasahatmuna ima ulos mangiring, mangiringkon di anak, mangiringkon di boru. Parjolo sidohonon nami mauliate ma di Amanta Debata, sai ongkap ma tutu pintu harbangan ni Tuhanta, laho paojahon na pinangidomuna tu ianakhon nami dohot tu parumaen nami. Ima naung dijou hamu apala di tingki on. Angka amang, angka raja nami, angka inang di hulahula nami Siagian. Asa dohonon ma mangampu. Buat hami ma timbaho, hubaen hami tu saleasalean. Nunga dipasahat hamu tu anak nami dohot tu boru nami ulos mangiring anak mangiring boru. Hami mandokkon, sai tongtong ma gabe hami na manjalo di hamu hulahula na mangalean, sai tongtong ma horas hamu, marlipat ganda ma angka pasupasuna. Mauliate ma. Jadi ma raja nami, na mangido do hami khusus nuaeng hata i tu hamuna, tarsongon hamu ma angka ulaonta. Nami naeng pasahathon ulos holong hami di raja ni amangboru nami. Baen ma jo musik na huparmusik. horas, ganjang barita gabe. Nang torop ma pomparan ni amangboru nami on hu joloan ni ari on. Asa dapot songon na nidok ni natuatua, anian ma inna pagabe tumandolhon sitadoan. Arimu do gabe, pinompar ni amangboru on. Molo denggan hamu marsipaolooloan. Ima ni sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hita tongtong di parorot. Silhur pasahat hamu angka tohonan dohot angka holongmuna. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai martinangi marpingi Amanta Debata. Sude pangidoanmuna i na pinasahatmu tu hami, sai Tuhanta ma na pasauthon, mauliate ma angka raja nami. Di naung hujalo hami ulos torop rambu i, hata mauliate ma pasahat hami, dohonon ma hata ni situatua. Arirang na marhalto do na niagatan di robean. Horas samparilaunmuna na manjalo di hamuna angka hulahula nami. Sai marlepas ganda ma di angka pansamotan. Ima tutu. Jadi hombar tusi ma raja nami. Molo manjalo mangalean do. Nunga hujalo hami be di saluhutna boras pir, di angka ulos, di angka pasupasu. Alani ma tama ma hami ro, ndang na mangatur hami angka raja nami sude hamuna, asa denggan ma hamuna. Jadi di hita suhut. Gabe jala horas. Dohot na hombar tusi di hamu angka ianakhon nami. Siap-siap hita. Gabe, Pung, gabe, Pung. Ala laho ro nama hami marsomba di angka hulahula on. Baen damang ma somba-somba i. Gabe, Pung, gabe. Baen damang ma, baen ma, Pung. Gabe, Pung. sampulu, pasampulu na jujung. Di pambahenan nami angka raja nami, ndang na tusi nami marpillit nami. Tung i dope na boi tolap gogo nami. I ma di angka somba nami dohot di angka juhut na marsaudara i dohot di aek na tutu i. Tano ma hudok hami angka raja nami, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik sadia somba ni uhum nami dohot juhut na marsaudara i dohot aek situtu i. Sai Tuhanta ma na paojakhon pasu-pasuna. Emma tutu. Nunga tung tama hami dipasangap hamuna, dipasahat hamu do tangan nami marbunga-bunga, dilehon hamu do muse juhut na marsaudara dohot aek sitio-tio laho inumon nami. Hami pe mandok mauliate ma tu Tuhanta Debata, sai dilehon ma di hamu na marbunga-bunga inumonmu, asa tio parngoluon di saluhutna pinompar ni amanta nang jumolo on. Ima tutu. Sai ma hita di bagasan tamiang, marsitamiang-miangan. Songon nidok ni natua-tua, arirang na marhato, na tubu di robean, horas ma hami na manjalo. Songon i ma marlipat ganda di hamuna na mangalean. Ima tutu. Horas. Mau raja i ma pasangkop. Horas. Ala nunga simpul hami marsipasu-pasu di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Di na umbul tio inna i batu panguatan. Baen hamu ma sitio-tio i laos baru ma hamu tu asi. Di si jo, noni nganan na i ro hamu tu son. Sada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata nami, Debata Jahowa, parasi roha jala pardenggan basa do Ho Tuhan. Jala hupangkilalahon hami do sude asi ni rohami, i ma naung hujalo hami di bagasan sadari on. Naung diiring-iringmu hami, ditogu Ho hami, dijoloani Ho do Tuhan, di sude angka langka dohot angka ulaon nami. Boi hami Tuhan marlas ni roha, marhahipason hami, pungu i ma di bagas ni ina amanami naung parjolo dialap Ho sian tonga-tonga ni keluarga nang sian tonga-tonga ni huta dohot huria. Ale Tuhan, angka ulaon naung huulahon hami, i ma angka adat ni habatahon. Adong dope annon Tuhan angka ulahonon nami angka adat ni habatahon i. Asa loas ma jo hami Tuhan, satongkin mangulon, songon mangalap gogo, asa margogo annon hami mangulahon jala manguduti ulaon nami i. Asi ma roham di sude angka tangiang dohot angka pangidoan nami i. Horas sesa ma saluhutna dosa nami na godang i. Asa tama dope hami Tuhan manjalo pasu-pasu na naeng silehonon-Mu tu hami ganup. Holan mangasahon Anak holongan ni roham Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hundul ma ho Ompung Joyce, loja i. Pinggan panganan i buat tu son. Hundul ma ho mangan. Pinggan panganan buat hamu son jo, parketring. Iya. Taruhon hamu parketring pinggan panganan i. Ro do budak i di patupa tenak hamu. Horas rohamu angka inang. Palian hamu ma tong inanta i. Olo. Liat hamu tusi. Liat hamu. Olo, liat hamu. Olo. Ruski na mandongani ahu, maporus holso-holsongki, sai di ibana ahu. Mauliate jala puji-pujian ma dipasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Di saluhut denggan ni basam sahat tu tingki on, didongani Ho do hami sian sude angka ulaonnami sahat di bagasan sadari on, i ma na boi hupatupa hami ulaon parsarimatuaon natuatuanami Ompung Yuda Siburian di bagasan tingki on. Ale Tuhan, nunga jumolo dialap Ho natuatuanami on sian tonga-tonga ni parsaoran ni keluarga, nang hami pe sian tonga-tonga ni huriam. Mangido hami tu Ho ale Tuhan, sai Ho ma mangapuli sude keluarga pinompar ni natuatuanami on, Asa di bagasan arsak ni roha nasida pe, boi nasida mangkilalahon denggan basa ni Debata, na tongtong mangalehon gogo di nasida laho mamolus satongkin parungkilon na masa di ngoluna. Suang songon i nang tu inanami pe Tuhan, na tongon nunga jumolo borhat amanami sian parsaoran nasida. Sai Ho ma Tuhan mangalehon gogo di ibana, asa margogo ibana mangantusi lomo ni roha ni Debata, na naeng pamasaonMu di tongatonga ni parngoluanna rap dohot sude pinomparna. Lam martambatamba ma Tuhan angka holong ni roha ni pinomparna maradophon inanami tu joloan ni ari on, asa tetap di bagasan hahipason dohot roha na tang nasida laho mangantusi jala mamuji pasangaphon goarMi. Nang hami pe Tuhan angka ruas ni huriaM, nunga hualashon hami sipanganon dohot siinumon na dipatupa hasuhutonnami, gabe gogo ma i Tuhan, asa margogo hami laho mamuji pasangaphon goarMu. Sian na mamungka nunga hupasahat hami ulaonnami, sahat tu na mangujungi pe annon Tuhan, sai Ho ma manjongjongi. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani jala mamasumasu hamu sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen.